Bosemzabalazweni, I know ukuthi boku forefront of the struggle. What happened? Experience yakho, bakudubula wena noma kwentekani? Ah, mina bengilapha ekhathi emzabalazweni, sine besihamba embili. Yibo besifuna, sine besifuna Ndvunankhulu noma sethi Mswati omkhulu wala kaNgwane, ngoba bathi uMswati omkhulu. Asentele le mfo lesiyifisako. Emzabalazweni besihamba embili, sithumele ligama lokuthi sicela ukuthi tonke tintfo tetfu ngale ndlela esicela ngayo. Singaholi bo-150, singaholi bo-1.2 ngenyanga. Simangale abantu labadzala basebenza endzaweni letimatini. But emzabalazweni thina besihamba embili, basidubulile emaphoyisa singakaphathi lutho. Thina besiphethe ematshe ukuthi sivimba timoto ukuthi tingahambi, ngoba lapho besikhona khona besingafuni ukuthi kungene umuntfu lotowengca ngemoto, ngoba wengca ngemoto umuntfu lophila kahle. Thina besihamba itinyawo lapha, ngithi besiva buhlungu, ngiko timoto esitijikisa, noma bangathi bona besibakhuthuza vele. Nangabe ula wrong khona, besifisa ukuthi ujike, nangakhona ukujika siyakhuthuza vele. Emzabalazweni amaphoyisa afikile ashaya injolobane, singakawajijeli, singakawentini. Saze sahamba lapho bacala kushaya sibhamu sibili, bashaya umngane wethu intsamo, inhlavu yaphumela ngale emlonyeni. But kude lapho isibhamu besisiphethe thina, siphethe amatshe, nawo amatshe besisesengawaphosi kibo. Ngila khona bese sicala khona siyabaphosa ngematshe, siyabaphosa ngematshe, bashaya njolobane nasi nje, bashayile lami lenteni ngesibhamu tabo etenjolobane. But ekugcineni kwakhona bagcina sebakhokha inhlavu, thina besingakatiphathi isibhamu, and siyafisa ukuthi nathi sesibe nato letibhamu sitotikhombisa lekibo. Lokushisa titolo besingendeli kwekuthi sikulambele lokhu, besenzela ukuthi kube nala kune-pain khona, kube nala kutawusala khona umbhalo ukuthi sengcile. Thina siyouth siyatawulela lelive lakaNgwane nomswati, nangabe ufuna kusidlela konke, but sithi nyalo phansi ngomswati. Asifuni kudla bukhosi bakhe, sifuna kudla ingcenye yethu silive. Siyamniketa bukhosi bakhe aphathe yena le kakhe, but sikhone kuphila la ngaphandle, siyithole imali lesiyikhona kuze sithole bo-3000 umuntu osebenta emakhishini, singatholi bo-800. Siyahlukubeteka, bosisi wethu basebenta etipawa, bahola bo-1.2, kodwa babhadala emarenti abo-600. Babhadale i-transport kaNgwane seyikhuphukile, but imali yemholo ayikakhuphuki. Ngiko loloku sikhalisa kakhulu lo, sikhalisa nje ukuthi konke sekushintsheni. Basitshela ngabo-14%, ngo-14% thina sikhona ukubenda ngoba simholi 2000, asimholi 3000. Bona bahola bo-100,000, imali abangayisebenteli. Nathi cash usiphe imali, bayidla yonke imali. Bayakhetha ukuthi bapha bani, kwabona labantu balomango lo wetigcuma kude inkundla ayiphasi ngetinto tetinkhundla. Asiyifuni lento le, sifuna sinekubona hulumende lonengcondvo tosikhulumela sive. Sive nasikhala sikhale eva kuvakale, kungathathwa tikhalo tethu tifakwe ngale emva kwemafasitela. Asiyifuni lemvo le. Mswani ngiyatochubeka nalemvo yesitatishisa letigodlo tabo. Sithi phansi ngabantu labadla imali emaswati, phansi.